Eson alam nangle nangtengnedet pusitame ne nangtengne. Ne kai ne chethe dotik ke nangphansi nangchinghonverji ne. Nang jongsi nangning cherui ave pulote chininedetlo. Mo ne kithi ahut le nangchehumridun rong-oi. Lapen sorry, ne nang disturb piklo nangphan. Ning chekhangnedet ajok nang call lemdet titilo. Nang call kelo pusi nang number ta delete lo ne phone along pen. Bonta nening arlo ke-save tang dokok ajoksi batai batai nang call arelo. Nangphan nangtengneji aphan nang photo ta delete thailo. Sitame nening along pen pi apot ne delete un-edet. Nahok le lang ta nang rejisi klangdong. Eson alam, 1 month bak jongsi ne call nanglong avedet pulote mathanon. Ne nang kedo apirthe along avelo pule. Atheke mo ne thilot aphi ke maduta nangphan nangkethanji abang avelo.